Ntxuav tas muab ziab tshav na. Qhov puas tab es kuv muab coj los rhaub qhiav thiab qhiav daj thiab qaub maj kham thiab tauj dub na. Muab hau siav siav kom cov kua los tag ces koj mam muab hliv rau lub tais na. Ces kuv muab hliv lub tais li no na, li no na, kua daj rhuv li no na. Ces koj mam muab ntxuav tus qaib zoo li no. Koj ntxuav li ntawd mas qaib tsis mob khib kaj os. Leej twg tus qaib mob khib kaj no ces ntxuav li ntawd na, mas qaib yeej tsis mob khib kaj li thiab. Tus no yeej tsis mob tab sis kuv ntxuav kom tus qaib khov na. Tus qaib no ntaus la loj dhau hwv lawm, nws cov ceg kam tsis yeej nws lub zog, ces lawv muab nws caum thiab ces nws cia sav ceg, mob muaj tsis mob ceg ces kuv muab ntxuav li no kom sav ceg khov tuaj, ces txhob mob lawm. Es kuv qhia rau leej twg tsis xav kawm tsis nyiam no los tsis txhob nroo los yog complain los yog hais li cas rau kuv na. Leej twg nyiam no los ho kawm, leej twg tsis nyiam no los cia li xwb na, txhob los kawm na, yog leej twg tsis nyiam na. Leej twg yog nyiam no los kawm na, hu rau kuv tau, kuv yuav qhia. Yog leej twg tsis nyiam no ces tsis tas hais dab tsi tuaj na. Tshav ntuj zoo kawg thiab, cua muaj ntsis hlob hlob es muab qaib ntxuav tas qaib no no. Tej tshav ntuj zoo kawg thiab tib pliag qhuav tshav kub heev li. No na, thaum muab ntxuav tag lawm ces nej muab ntxuav tshuaj los ntxuav qhiav thiab ntxuav, muab qhiav daj na, muab qhiav daj thiab tauj dub thiab muab maj kham coj los hau ua ke coj los ntxuav na. No zaum kuv ntxuav zaum thib ob lawm os. Kuv qhia rau nej paub, nej ntxuav tas mas ntsej muag liab ploog cuag no xwb na. Ntsej muag tshiab heev na cov ntawd na. Nej tus qaib mob mob khib kaj los nej muab cov ntawd ntxuav ces nej tus qaib yuav tsis mob khib kaj lawm. Kuv qhia rau peb ib tsoom Hmoob, tus tsis nyiam txog qaib los tsis ua cas, tus nyiam no los ho ua li ntawd. Kuv nyuam qhuav ntxuav no zaum no zaum thib ob lawm. Tus no tsis mob khib kaj, tab sis kuv ntxuav kom nws khov xwb na, ntxuav kom nws tej nqaij ceev na, nws muaj ntsis ceg pauv me ntsis, ceg tawv me ntsis kuv muab ntxuav na. 8 hli qaib, yuav mus rau 9 hli lawm, ces kuv muab ntxuav, kuv muab xob tag ces kuv muab ntxuav ces kuv muab coj mus tso sib ncaws rau nej saib na. Leej twg xav saib no los hais kuv, kuv xa rau nej lub xov tooj xwb os, kuv tsis tso hauv YouTube na. Kuv qhia rau nej paub li ntawd. Kuv qhia rau nej paub li ntawd na. Leej twg xav saib no los nyiam no los ho saib, leej twg tsis nyiam no los txhob kawm na, txhob saib na, yog leej twg tsis nyiam na. Leej twg nyiam no los ho saib. Leej twg nyiam no los ho saib soj ntsuam kuv qhov ntawd, yog pab nyem rau kuv thiab, thiaj yuav pom kuv qhov channel kuv tso kuv cov qaib na. Kuv tso cov tshiab los nej thiaj yuav pom. Tus no ntaus cev na, ntaus zoo heev. Kuv muab xob nplog tus ib xyoos ntau, twb yog mob mob ceg li no mas ntaus tsis dhau 5 nas this xwb nplog tus qhov ncauj ntshav si laws thiab pw kiag hauv av li na. Tus no na, thiab tus no mas nej txawm yuav muab li cas los kuv yuav tsis muag. Yog leej twg tseem muag leej twg tus qaib ej thiab ces kuj yog ntse tsis txaus na, kuv hais rau peb tsoom Hmoob na. Pheej muaj ib co pheej hais tias tsis kam muag tus zoo, es muab tus tsis zoo muag xwb. Kuv hais rau nej tias tus zoo tshaj plaws yog tus yus yuav khaws cia na. yus thiaj tau noob os. Ntxuav cov kuv hais qhiav daj thiab qaub maj kham thiab tauj dub los yog tauj qaib na. Ua ke tag mas qaib ntsej muag tshiab heev npaum no na. Nej pom no los? No kuv nyuam qhuav ntxuav tag thiab zaum thib ob lawm ces kuv ntxuav zaum thib peb tas thiab ces kuv muab cia li ib vas thiv ces kuv muab ntxuav dej txias tag ces tus qaib zoo heev na. Peb tsoom Hmoob es sib ntsib dua. Zoo li no na. Zaum no yog zaum kuv ntxuav zaum thib peb lawm na. Ces tas li no lawm os. Nej paub tias muab ntxuav qhiav daj los yog khib mib no na, nplog hu khib mib, ces muab ntxuav peb zaug tas ces muab ntxuav ziab tshaav li no na, peb zaug tas ces muab cia li ib vas thiv ces muab coj los ntxuav dej txias peb zaug thiab na. Ib vij ntawd ntxuav peb zaug tag dej txias thiab lauj no ces nej mam muab tu, tu ces coj mus ntaus thiaj ntaus tau na. Thaum nej muab ntxuav tag mas nej pom ntsej muag liab ploog cuag ntshaav xwb os. Kuv qhia rau peb ib tsoom uas kwv tij neej tsa Hmoob uas nyiam nyiam qaib ib yam li kuv. Kuv mas nyiam, yog ib tug neeg nyiam qaib puag thaum kuv me me los lawm na. Muaj xya yim xyoo xwb kuv yeej puag qaib dib, qaib ncuav, qaib dib, qaib qus tej ntawd puag rawv mus teb los yeej nqa rawv ib tug qaib, los tsev los yeej nqa rawv ib tug qaib, es ib lub kawm uas yog ib kawm taws los ib kawm zaub npua los zaub nees los kav liam xij peem, tab sis kuv yuav tsum puag kuv tus lau qaib na. Los txog niaj hnub nim no los kuv tseem nyiam qaib qees. Muab ntxuav tag no ces plhu tshiab heev na. Plhu mas liab ploog cuag ntshaav xwb os. Koj ntxuav khib miab los yog ntxuav qhiav daj thiab tauj dub thiab txiv qaub maj kham, koj muab ntxuav tas ces tus qaib nws tsis rog rog heev na. Tab tom nyob rau xaij uas tsis yuag tsis rog los tsis ntxaug tsis rog, tus qaib muaj muaj zog na ces koj muab tu kiag ces tus qaib los khov kho. Sawv daws ntxuav tas mas plhu tshiab cuag no, cuag ntshaav xwb na. Es leej twg tsis nyiam no los kuj tsis tas saib na, leej twg tsis nyiam no los txhob saib os. Yog leej twg ho nyiam qaib ib yam li kuv no los ho nrog saib na, es soj ntsuam saib kuv cov qaib no na. Kuv qhia peb kom peb sawv daws txawj ua ib yam xwb, tsis yog hais tias kuv dag los yog kuv yuav ntxias lwm tug kom tsis zoo. Kuv yeej yog ib tug tib neeg yeej tsis dag leej twg kiag na. Tseem muaj ib tug sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kuv cov qaib es twb tsis pom ntaus tau es kuv yuav nim muag txog phaav. Kuv hais rau koj na, kuv yeej tsis tau muag, yog leej twg kheev nqe los kuv yeej ok. Kuv tsis tau hais tias kuv tus qaib no mas tsis tau ib phaav mas kuv tsis muag, kuv tsis tau hais li ntawd na. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob, kuv tus qaib tsis yog kuv tu los muag rau koj, kuv tu los rau kuv ua si xwb. Leej twg ho nyiam raug xav yuav los kuj puas sis kuv ho muab tus puav rau. Tab sis yuav kom kuv txhob txwm mus muag ib tug qaib ib phaav rau koj, kuv tsis muag na kwv tij na. Kuv hais rau koj li ntawd, kuv yeej pom koj qhov ntawd koj sau lawm. Koj xav tau kuv cov qaib, kuv tsis kam muab na, kuv hais rau koj tsis yog kuv yuav tus qaib no nplua nuj na. Qaib koj muag qaib yeej tsis nplua nuj, twb tsis tau tus nqe qhauv thaum yus tu thaum me me los txog rau thaum tiav qaib ntawd na. Koj pub tag qhauv thiab koj lub sij hawm tag ntau npaum li cas. Es peb ib tsoom Hmoob, yog cov nyiam nyiam qaib ces yeej xav tib yam li kuv xav, tab sis cov sau ntawv ntawd nws tsis to taub lawm. Cov tsis nyiam qaib ces lawv xav txawv ib yam, tab sis cov nyiam nyiam qaib li kuv nyiam lawv yeej xav ib yam. Thaum koj tu daug ua lub qe xwb mas koj niaj hnub mus saib lub qe, niag maum puag mas koj niaj hnub mus pub mus saib cov qe seb thaum twg thiaj li daug. Thaum daug lawm koj niaj hnub tu, koj niaj hnub saib seb cas tsis txawj loj, es hnub twg loj lawm mas koj mam tau koj tus qaib. Mas yus tu nyuaj npaum no cov qhauv yus rho nyiaj mus yuav tag ntau npaum li cas. Es kuv hais rau nej li ntawd, peb txhua tus yug qaib yeej yog vim yog nyiam nyiam qaib thiaj yug na. Es kuv hais rau nej muaj ib co yeej hais ib yam li ntawd rau nej, kuv los yeej raug ib yam. Es kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob, cov ntawd yog cov tib neeg xav tawm tsam lwm tug xwb. Es txawm yog nej pom cov sau ntawv li ntawd los nws yog cov tib neeg uas tawm tsam peb txhua leej txhua tus xwb, tsis yog ib tug tib neeg uas yuav zoo thiab ncaj ncees los yog hlub kwv tij neej tsa Hmoob. Es kuv hais li no rau nej, thaum twg nej pom ib tug twg yog sau ntawv ua dog ua dig tsis zoo los nej saib tib zoo, tus ntawd yeej tsis yog ib tug tib neeg uas yuav xav zoo rau peb haiv Hmoob, nws yog ib tug tib neeg yuav tawm tsam peb xwb. Es kom peb sawv daws ceev faj peb kwv tij Hmoob neej tsa. Es peb sib ntsib li no na, es kuv qhia nej leej twg xav kawm no los ho hu tuaj rau kuv na. Es kuv tus xov tooj yog 401 338 4089. Leej twg xav kawm ntxuav qaib no los hu rau kuv, kuv yuav qhia ua siab dawb paug qhia rau koj. Kuv yog ib tug ntxuav qaib puag teb chaws Nplog tuaj na. Nyob Nplog teb kuv yeej ntxuav qaib ntaus lawv tus qaib ej, ua lawv tus qaib ej mus tsis taus. Kuv tus qaib dog dig xwb tiag, tab sis mas muab kuv ntxuav tau lawm, lawv tus qaib ej ntaus tsis tau na. Kuv hais rau nej os, kuv tsis dag os, kuv ntxuav qaib puag teb chaws Nplog tuaj na. Sib ntsib dua.